Alright, noho koe ki reira, ki tērā ruma māku e whakaoti au. Kia ora! Haere ki te hoko miraka. Anei tō tarau roto. Ah, kia ora. Ah. Ko taku he pāpā. Labia Minora! Nau mai ki tēnei hōtaka The Wāhine Show. He kaupapa tēnei e kōrero ana mō ngā āhuatanga katoa o te oranga o te wahine. I tēnei terenga, kua tae mai tā tātou manuhiri ko Chrissy Looker e kōrero ana mō tēnei kaupapa nui, nau mai te rekareka. Areare mai ō koutou nei taringa ki tēnei kaupapa The Wāhine Show. Kia rongo au i tō hānga. Nau mai rā ki tēnei o ngā kaupapa The Wahine Show. Tēnei o ngā kaupapa hei whakarekareka i a koe. Kia mataara, kia mataara, koinei te kaupapa i tēnei wā wahine mā. Nau mai te rekareka. Nau mai te rekareka. Kia ora wahine mā. Kia ora, kia ora Ani Bams. Kia tīmata ake tātou ki tēnei āhuatanga o te rekareka. He aha ki ō koutou whakaaro? Ka tīmata ki hea? Ki ōku whakaaro, ehara i te mea me kaua noa e tīmata i te moenga. He maha ngā ara ki te tuku i tērā momo wairua ki tō ipo, ki tō hoa tāne, wahine rānei. Me kaua noa e kuhu tōtika atu ki te moenga, engari me whakamahana i te tinana, ā, kia mōhio tō ipo tētahi tangata pūrotu rawa atu, ātaahua rānei, āe, kei te whai au i a koe. Āe, āe, āe. Kia aha. Ara mai, kia aha. Ētahi wā ka taea hoki au te whakarekareka i a au anō. Kia ora. Nē. Ā, ehara i te mea me waiho mā te tangata hei whakarekareka i a koe, ka mutu he tautoko i ō kōrero. o te whakamahana i te tinana, te whakaipoipo. Ahakoa kua noho pū koe ki tō ipo mō te roanga o te aha, rima tau, tekau tau, me whakaipoipo i ngā wā katoa. Koinā. Ana. Koinā. Mehemea kei te moe koe me tō hoa, neke atu, neke atu. Āe, he schedule. Engari me pēhea te whakaohooho i tērā kia maumahara pū mātou ki ngā hiahia a mātou anō, otirā, tā tātou hoa. Oh, kei au tētahi kōrero. Kia ora. Tēnā. Me pono te kōrero i te wā ka whānau mai he pēpi, he uauatanga ka puta mai i tō ake ao, ā, ka, ka weto tērā ahi ki roto i a koe. Nō reira, i hoki au ki te, ki aku hoa, me taku kī, ah, wahine mā, kua tineia te ahi o roto i te moenga. Ko tētahi o aku hoa i kī mai, i kī mai ki au, oh, pai tō tāne ki ngā atua hangata, nē? I kī au, āe rawa atu. Pai ki a, Me ō karu, Comic-Con, Comic-Con, ko ia te tāne Comic-Con. E ai ki a ia, i kī ia, oh, ko wai tana tino tuahangata? I kī au, ko Tāne Pekapeka. Oina. Tāne pekapeka. O peka atu. Peka atu! I peka koe? Tūwhera i te ana e. Nā, ko tāna, well, well, tīmata i, i ngā, i ngā tarauti. Hoko, hoko i ētahi mea, kōwhai me te mango. Ei, symbolism. Āe. Kōkaru, āe, mm, āe. Mm, i whakaroa, oh, kere pea. Haere, haere tōtika ki H&M, oh, i kite au i ngā mea tā, ā, tāne pekapeka, rawe ki a ia. Flat out. Āe! Nō reira, ehara i te mea ko te mahi i te āe, nē? Āe. Ko ngā, ko ngā mea iti nei. Āe, koinā. Ko ngā mea pārekareka ki tō hoa. Ā, ka tohua, kua rite au, haramai, haramai. Pai ki a au, um, ngā, ngā lingeries. Koinā. Te nightie, nē? Yeah! Hey! E nē, me ko māua ko taku makau noa iho e, e hīkoi haere ana i tō mātou whare. Yeah. Nē, um, ehara i te mea me mau mōna, Engari mōku ake, he tohu tērā ki a ia, oh, kei te rite a girl. I was like, oh yeah. Kei te rite a girl. Hēnā he whero, oh, oh, girls tino rite. Engari ana ki te mau mumu, auē, kare au i te paku rite, kare au i te, you know, kare au parahe aku makawe. Yeah, he karanga, he pōhiri kē ai te mau i ērā kākahu. Engari ka hoa au, au e hoki atu ana ki te kāinga, ana, kua rūhā te tinana i ana mahi, ah, maumau te mau i ēnei lingeries. Alright, noho koe ki reira, ki tērā ruma māku e whakaoti au. Me, e, yeah, no, yeah, me whai, engari, me maia te tangata kia pērā rawa tana tuku i, i, i tērā momo. Koirā tērā mea te whakaipoipo, nē, curiosity. I think, mehemea ka, ka tiro ahau ki te āhuatanga o te rekareka. o te whakarekareka i ahau. Nā reira i taha ahau i taku hoa mō te neke atu i te 10 tau ināianei. Ko tā māua kōrero ināianei, me pēhea te akiaki mehemea kua huri te tai o ā māua hiahia? Rawe. Kaua kia waiho kia settle, me kī, nē. Ā, ono marama taku pēpē i tēnei wā. Nā reira, kei raro māua i te kapua o te survival sex i tēnei wā. Mārama. Tere. Kia tere. Wow! Kia tere. Kimia he wā. Āe, āe. Inā wā kei te ngenge. Kāre ahau i te hiahia, engari kei te mōhio ahau he hirahira tērā ahakoa te aha. Me piri tāua ki te whakatau i a tāua, he rongoā. Ko taku pātai kia, kia tātou, nā te mea i tēnei wā he wahine moe tāne, Ā, kua whakaaro koutou mō te kihi tō hoa i tētahi pāti ki te āta korikori i tērā āhuatanga o te rekareka? Hoa, aku hoa wahine! Ai! Oh yeah, flat out! Flat out! Ētahi wā, nā runga i tō, I was like, Chad, you're flat, you look neat! You know, ehara i te mea he tino sexual, it's just, oh, kei te hia, te kihi a koe just cause you look fabulous. Āe. Erangi anō, kua rongo au i ērā kare ā-roto, Kia ora. kāre anō au kia whai. Ka pai. Well, i rongo au i tērā i te wā i kite au i a koe i taku book launch, my girl. Oh wait, wait, it's mau knickers noa au, eh, so mō taku Reka. hē. Reka, reka. Tēnā koe. Reka, reka rawa atu. He aha tērā tohu? Kei rawe ko aku tūpuna e Phil. Nā, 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 nā. Engari mōku ake, um, ko tēnei mea te rekareka, ehara i te mea mō te tinana noa, engari e whakapono ana au he sapiosexual au. Ooh, hea tēnā? Reka rawa atu ki au te roro o te tangata. Kia ora. Ngā mōhiotanga, te banter, stimulation, Koi, nē. te koi o te tangata, he pārekareka rawa atu tērā ki au. I ētahi wā, tē taea te tāne te eke ki taku taumata. A me pono. Āe, āe, nō reira, ka rekareka rawa atu te wahine ki au i tērā āhuatanga. Āe. Te roro. Yeah, net, tēnā koe. Te like emotional safety net. Ana. Āe, kia ora. Āe, kia ora. Waimarie hoki mātou, nē. Ko ngā wahine o Ngāti Awa, he pēnei te hanga. Kāore i wehi ngā kōrero mō te ai, Oh, ātaahua. mō te pārekareka, mō ērā momo āhuatanga katoa, nō reira, i Māori katoa te rere o ērā momo āhuatanga ki roto i, āe, i te group chat, i ngā wānanga, i ngā hui tahi, nō reira, ko taku whakapae he tino waimarie mātou i tērā āhuatanga, ahakoa, you know, i te wā ka puta i tā mātou mirumiru o Ngāti Awa ki ētahi atu ka whakaaro rātou, oh, she's horny, calm down. Hei a koe a Pū i toa wā koutou waiata, ei, cos there, he pono marika. Koinā, ai, rite tonu nā waka nannies, nō Tūhoe. Āe. Ka kite rātou i te tāne, nē, nā tāne, oh, ka rawe moko, ka rawe, he aha ō mahi? Kia mau, kia mau ki tō tāne. Tērā momo āhua. Me waku uncles, waku aunties, a Aunty Hera mā, rawe ki a rātou te mana o te wahine. Ana. Nē. I a rātou e kite mai ai i ahau pakeke haere ana, rangata, ah, kia kaha, kia kaha e koe, hikina, hikina te tinana, kui kite mai nā tāne. Anei nā tāne, ana, ana, whakatautau haere. Ko taku kuia ānituatua tērā, ko waku aunties, ko waku whaea wērā, e kī ana, ah, he ātaahua koe e hine. Kei a koe tō mana. Engari ana, whakaatuhia. Hei, hei whakarekareka, kei a koe. Āe, koinā. Engari ko taku māmā, ā, he ani. Uhia. Uhia, uhia, ehe, ehe, engari. Engari, ā, ki te whāwhā noa iho, ā, he pai tērā ki ahau. I rono ahau i tērā āhua tino moata. Tino moata. Engari kāre au i paku mōhio he aha tērā. Nā reira i tuku. I te wā i te rangatahi, 20, wērā momo, ā, te, i wērā wā, āe, he tukuna, he tuku i taku tinana me te, i runga i te kuare. I runga i te kore mōhio me pēhea te, te whaiwhai ake i ahau anō. i waku hiahia, nā reira, kua tae te wā, 30, kei te mōhio ahau ki tērā. Nā reira, āe, i runga, i runga i taku kuaretana whai whānau, ā, ka puta he tamāhine, ka rongo, e hē, me, me mōhio koe ki tō tinana, whāwhā haere, kia mana ai koe. Nā te mea ka tipu mai wēnei, wēnei kōtiro, ki te tirotiro haere, ki te aha rānei, me pēhea koe e whāngai i taua whakaaetanga kia ra, ana, ana, tiro, kei a koe tērā, tirotiro haere, whāwhā haere, kei a koe te tikana. Engari ko tērā, engari, ai, ki te taha o taku tāne, ōrite māua. Mehemea kei te mahi ia ki tētahi atu wāhi, mehemea kei te ikura ahau, nā te mea kāre au i te tino noho piri ki tērā hongona, ki te ā, whai te ai, he wāhanga tapu tērā whakanoa tērā mōku, ki te noho i roto i taku tapu i taua wā. Ā, ka kī atu au ki taku tāne, ana, mahia tō mahi. Ā, kei te pai. Hea te roa? Take noa konei. Ā, ka mātaki ahau. He mea anō tērā, te whakarekareka, te, ā, te whakarekareka, te mātakitaki i tō ipo e mahi ana i āna mahi. And I was like, turn it, flat out, it's all good. Koina, anō i ārahi ahau i taua kaupapa ki te taha i a ia, engari, ana, kua tau, kua tau ia. Nā reira, ināianei, ka pātai mai ia, ah, i mahi, ah, ai, inahea? Ei, kai koe tatari! Ia, i konei ahau, ah, i te nonoro koe. Kāre koe i te oho mai. Engari, ināianei, kua hoki mai ia ki te kōrero, ah, i pēnei ahau, tara, rawe ki ahau. Āe, he momo rekareka. Ki te kite au i aku irāmutu, ka, ka toko tērā whakaaro, me pēhea au e whāki, e napinapi pea um, i ēnei kōrero ki a koe, kia kaua koe e tino whakamā, nē? Ki tō ake tinana. Āe, koinā noa. Ia, he, he rautaki pea tā kōrua, te kōrero atu. Ina, ka kōrero koe ki tō, ki tō rangatahi, ki a koe e rangatahi ana. He aha ō kupu whāngai? Ruku atu girl. Engari, āe, whāwhāhia. Āta tirotiro. Kaua e mataku. Kaua e waiho ki reira ka whakaaro he hē tēnei, ki te rongo i tēnei momo rongo i tēnei wā. Whāwhā, mirimiri tō tinana, ka tiro he aha tēnei, kei te pai ki te kore, engari ki te taha o te O te whāwhā, āe, ka tae te wā ki taua kōrero. Ok, he kōrero mō tērā. Um, he āhua hohonu, engari e hāngai ana ki tēnei kaupapa. He hohonu koe, e ruku. O tuatahi ake, uh, me Māori te rere o, o ngā kōrero, te whakaipoipo, te pā, mahi pārekareka, uh, kia kaua rātou e tino wehi, nē, ki, ki ēnei momo āhuatanga. Ehara i te mea kei te kī koe, me mahi i tēnei, engari i te wā tika, ka tae rātou ki ērā, ki ērā tau e hiahia ana ki te whāwhā, e rongo ana i tētahi wairua e kī ana, Oh, oh, kei te pirangi au ki te āta tirotiro haere i taku tinana. Ko tāku, kupu āki pea ki tētahi tangata e hiahia ana ki te whai i tērā ara, he tapu te tinana. Ā, me mōhio koe i tāu e hiahia ai, nō reira, māu ērā mahi, ērā haepapa e hiki, ā, kia mōhio ai koe i te wā tika, i te wā kua rite koe ki te whātoro atu ki tētahi. Kei te mōhio koe i ō hiahia, kei te mōhio hoki koe i tō tinana, nē? Ā, o roto, o waho, ngā āhuatanga katoa. Nō reira, āe, he, he kōrero tāpiri noa tērā. Kei te tere huri te ao, kei te tere, kei te whanake haere ngā, ngā momo kōrero mō tēnei taha, nā reira, me tere tātou ki te hopu i wā tātou tamariki ki te whakatakoto i tētahi tūāpapa Me wētahi mātāpono mā rātou. Āe. Āe. Kei taku tuakana, ā, ki a koe Chrissy, tēnā koe i tō haramai, ā, i tō hiakai, i tō kuhu mai ki tēnei wānanga, ā, me ō tākohatanga, me ō wheako nui roa, ā, ngā āhuatanga katoa kia, ā, āe, kia ngāwari ake ngā kōrero mō tēnei mea te pārekareka. Nā reira e te iwi, e te whānau tāne mā, wahine mā, e kai i tō kai ki tāu e pai ai. Whai mai i tā tātou kaupapa at The Wāhine Show. Hei konā! Hei konā! take.